Longri krehini sar habe me betung atum pen Rongpi Rongchocho longri Koka Sarpo Arnam Athan adim an kahumri pen banta kehot pen ardom dam. West Karbi Anglong Socheng constituency angkang arlo Umru arong adunghet kedo Rongpi Rongchocho longri Koka Sarpo Arnam Athan adim along Chiti achiklo niphai 14 arni longri krehini sar habe me abitung atum pen kahumri padodam. Longri krehini sar habe me abitung atum pen non malom dode sangse pen penang at longri Arnam Athan adim humri dam pado. Lason thakthaksi pini le thositame Rongchocho longri Arnam Athan Koka Sarpo Arnam Anglong along an humri dam pen kove banta bohot horbong horthe pen ardom ardi dam. Bangso kahumri dam ahut adap porphai 11 pen Umru Longsing Senar Bortemen ahem pen longri krehini sar habe me abitung atum kaduk kave jengtoi jengni pen barponsi Koka Sarpo Arnam Anglong along an palesi Baburam Timung Rongpi Rongchocho habe pen chepatirpi ponsi Rongpi Rongchocho longri apharman pen kove banta chipipon aphranglo. Laso aphi longri krehini sar habe me mephu Mensing Teron pen tame longri krehini sar habe me apharman pen kove banta pidun thusi hadak kedam atum an pen Koka Sarpo Arnam aphan cho-ardom ponsi hirjume chehang ponlo. Lapen Arnam Athan adim an council pen allotment nangpi-et nangji pu longri krehini sar habe me mephu Mensing Teron pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Dr. Tuliram Ronghang lapen Revenue EM aphan tame choningri ponthu. Jaimek along Mensing Teron longri krehini sar habe me mephu Sanjay Kramsa, habepi Chongkhili, habe Sing Tisso, Rongsar Nokbare EM Bishnu Terang, pachethang chunbang Rangsina Rongphar, Hemai Akong EM Janata Timung, Nokbare longri asar Imlong Inghi, rong asar Baburam Timung, Rongpi Rongchocho habe EM Longsing Senar, Bortemen EM Rupon Ingjai atum Rongchocho longri asar lapen kaprek kaprek man pen kedo atum chetongdun. Dongkamukam pen Robinson Rongpi, News Fast Karbi. Nelitum Karbi akhei atum ke chorkli nangkok, chopheyo nangkok. Lasi la Karbi Anglong Arnam kedo Anglong adim an abangke badu a-Karbi sita laso Anglong along mate ahavar along kacherai redetji aphansi nelitum along along alongri tin Arnam kedo athan along anta nelitum damlo. Lapen la Arnam athan along an abangke Karbi Anglong la council kachari atum longle kacherai mate longle akam keklem a-secretary punon, a-EM punon, la nelitum Karbi Arnam athan along an abangke prapjin pen nelitum aphan allotment nangpi nangji. Athe laso alongle along mate laso athan along nelitum kenai ason do. Langthe Langpong pen kedanglok Luru, lapen ke Hongrong, Tarsing, lapen ke Chehelubor, Pechoklok, lason ason ason dopik. Lasi la Arnam athan along an abangke badu a-Karbi ta paheno nangji aphansi pini labangso kapachethang along pen nangchoningri iklo. Kardom. Neli kardom lo ho, aphrangsi ke neli men Baburam Timung, lapen neli dak Rongpi Rongcho alongri habe lo. Lapen abangke nelitum pini ladak kevang abangke longri krehini pen isi tour program a-system aron ta peraplo. Lapen abangke isi abangke dak ne longri along an nangkele along abang anke mane longri sarpo Koka Sarpo Arnam mane Rongpi Rongcho athan. Laso ahem arit along hako ko ahut ke piri ta rong long pusi pu. Laso adim humri humpat pi aji dingpiklo, lasi pining abangke longri krehini lapen nelitum Rongpi Rongcho habe atum an pen serkorte do-an pensi longri krehini aserkorte do-an pen pini banta bohot nangkekop si kevang pini abangke. Lapen banta bohot kekop sita banta bohot ta ingrai re. Pen ke horbong arnam kipu sita longri krehini pen kipu ahorbong arnam kipu ta mesen. Lapen itum dak Rongpi Rongcho alongri neli habe abang kahoron dun ahorbong abang ta thang at angthe angkroi ave lapen kahoron pen abong thang kasiksak ave mi-o. O nelitum abangke ha hako husar phisar angthun penta dan pu kepipi do mate banta pu lason kepipi do. Seta pini ason abang aningkanvang seta pu banta pichotpo, karkli abang ke la tovar pan pu tovar soi pu la dengpi tovar pan tovar soi pu la longri krehini akethe do-an penpo, lason ahutsi arkli abang ke arkli ponpo. Non ason abang ke banta kopo, mo la dengpi tovar pan tang-et jat-etlo pulote longri krehini pen tangka poisa chirung ponpo, sonsi arni abangsi karkli ponpo. Arong chimbo le itum ke longri krehini pen nangkok. Itum ke survey mai tu nangkok. Lalo. Nangkok. Nanti ni. Chuning teng pi mahala, Covid ta ni ma hinu ma la le plak stil lo. Ani, Covid plak stil lo. Ri sarpo Koka sarpo arnam simi pura pini nangnong nangthang charjunon de binong bichon nang Koka sarpo arnam de Koka de po pini. Ni hon nei hor thai pen asi hiru baso here soreng nei reng thai aso lasi ve athi chik athi tok pale set pale tun pangthir dang pangthir. Pok nangtha phek nangtha ta he jo hiru baso here soreng nei reng thai aso te pini jo theng ne thana ve ne than pini jo. Ketung, pini jo, atheng ne thana ve ne than pini de chingmai chen chingmai lep nang ve kathi che kathi tok pale set pale tun pangthir dang pangthir ahorpo ahorlang de per po arnam de. Horsa langno, masa langno, chingki langno, chingchap langno, kebek langno, kekhan langno, longri kelang an-e, longpat kelang an-e, kethe kelang an-e, keding kelang an-e. Pini nangdak nangtur arvi ar-e setin sedak dek pasar pu arnam dang. Ante amat thupi. Koni ma? Rapi koni ma amat thupi? Rapi koni ma? Pala arak tong. Aw, amat thupi. Tini lo nita. Thundak awang. Ani ma klem, keklem abang le belek tema. Abang tu abang ke, kedam te, tilu la. Apa tu si apa? Pala. Apa eh? La ta jap anglong isi balu. Anglong isi balu tikok. Halong lalu mati. Mati ni bang hapu jo. Dam sini la. Cholo. Itum le koi cholo, bang bu pelu. Cholo. Di. Itum le koi lo. Pen habi mang tu pupi jalum ke. Nong sa habi itum le pu, dak sok chi baca pu, panam nang di. Ni thang ita. Ma bagan la ya. Wala. Ya, be ya. Babu be ya. Ini mo babu be ya. Hala. Covid di pas. Christian rong he. Christian rong he. Dak anta lama. La. Bathe tan bu da bagan. Pinam de. Chiri kan bag dala da ya. Lachiri abang pu se bang ko-an ni ta arjunde ni ta. Lachiri ko-an do arjunde.